Tano sobyanan tayo dagiti paspasamak kidi unana nga aldaw. Iti paset ngenwe nga nagaramid iti daong. Tayo iti panakawat iti dadduma nagaramid iti daong nga dayjay pagluganan da. Adu nga istorya adu akay papanan na. Ngem dayta haan nga makita laeng iti ladawan. Tadigitoy na inspirituan iti padakay pataros na. Isu daytoy ngayon nakipalawag. Iti napudno alinaon iti lukot iti pagbasaan nga isu iti Biblia. Tariti amang panpaneknek nga kinuna ni Isaias amay sa amamadto iti 30 iti 28 nga kinunana. Ket iti anges na isu iti kasmaysa alayos ninwi idi adanonen na iti tenged na amang manggasagas kadigiti nasnasyon. Tayo tinasnasyon nga ibagbagana adamot laeng iti uneg tayo dayta nga ibagbagana iti gasagasin iti panakarba ken maysa a preno amang paalilaw addanto iti ngiwat kadagiti tattao. Isu kadagiti amang panpaneknek nga ibagbagana isu met laeng dagayjay inaisawsawang idi ket handa anamati kenkuana. Tado idi iti managdakdakes isu nailayos da daytoy apakasaritaan. So daytoy no intay kimaten kadagiti dadduma pay akay papanan na. Ta kinunana iti proverbio iti 18 iti 4. Dagiti sasao iti ngiwat iti tao arigda kadagiti adalem adandanon. So dayta maawatan yung mga kakabsat digito akay papanan na. Iti ubbog iti sirib aglayos akas barispis. Isu dayta no awaten tayo digiti nagkakaunag akay papanan na. Tadigitoy ngay na ibagbaga digitoy amang panpanagnek nga kinunana iti Isaias 54 iti 9. Tadaytoy isokas kadigiti dandanom ninwi. So daytoy iti bagbaga na akas kadigiti dandanom ninwi idi. No kadigiti padak nga Ilocano mawatan yo iti digitoy akay papanan na. Isu daytoy takas insapatak kinuna iti Dios adagiti dandanom ninwi sandanton alayusenen iti daga. Kasmet nga insapatak kenka saan nakton nga agpungtot kenka ken saan nakton metten nga tobngaren. Nawaten tayo digitoy akay papanan na digitoy nagkakauneg adandanom iti bagbagana. Isu dayjay na inspirituan abanag. Tadigitoy napudno da idi digitoy amamadto ni Isaias, ni Jeremias, ni Ezekiel ken digiti aduma pay ngadda amabasa iti linaw iti Biblia. Taadu iti nasuker ket inakibasa iti muna ay Pedro 3 iti 20. Dagijay nga nasuker da idi unana nga aldaw. Idi agururay iti atiddog nga anos iti Dios kas kadigiti aldaw ninwi. Idi may sagana pay iti daong. Isu apakay salakanan kadigiti basit gapu iti danom. Kayat naasauen 8 akararwa. Tadaytoy
walo akararo at ibagbagana anay salakan iso dayjay naipangato da digitoy gapo iti panakay salakan da tawan mo titi agbayag ditoy alubong isubli tayo matlaeng iti binunod tayo abiyag iti Diyos so dayta no da tayo ket makapudno tayo iso dayjay may salakan iti kararwa nga ibagbagana haan ket nga gapo iti lasag so kawaten tayo digitoy akay papadan na kadaytoy ti daong apakay salakanan nga linaon iti Biblia nintay soroten kadagiti kay papadan na kadigitoy na espirituan tinay ibagbaga digitoy alinaon na iso kadaytoy ti papaabot ko gapo ti Facebook online Bible study tapno maamuan nyo kadagiti kay papadan na iso kanagsaw tayo ko makapsat ko kas natimpla laeng itasin hantay nga agtangsit hantay nga naparamag digitoy iso digitoy tintay sa gabaen bayat iti panagbiag tayo ingganak kaya tayo iti agsukimat ket agyamanak iti Diyos Ama nakabaling so amin. Amen.